Sé que lloras a menudo en silencio, no solo de dolor físico, también del dolor del alma. Porque ya no te ves como antes, porque ya no haces lo de antes y porque tienes mucho miedo de lo que pueda venir después. Cuando tienes depresión, nada te divierte, nada te hace sonreír. Sientes que eres como un fantasma, que no eres parte del mundo real. Es como ahogarse, excepto que puedes ver que todo el mundo a tu alrededor está respirando. La depresión es un lugar oscuro del que no se puede escapar. Es como estar encerrada en una habitación, sin luz, ni ventanas, ni puertas. Está tan oscuro que no puedes ni siquiera ver tus manos delante de tu cara. No digamos ya encontrar una salida. Es la incapacidad de construir o imaginar un futuro. Deslizarse en una depresión es como caer en un pozo oscuro y sin fondo, preguntándote si alguna vez terminará esa caída. Y cuando miras hacia atrás, desde donde caíste y es donde deberías regresar, puedes ver cómo se va alejando en la distancia esa famosa luz que te hace más tenue, mientras que el pozo en el que estás cayendo se hace más profundo, más oscuro y te envuelve más y más. La depresión me ha robado mi confianza y ya no me siento merecedora del amor de nadie. Y el más importante, el amor propio. Y te sientes completamente sola. Una pérdida total de quién eres. Estás debajo de un suelo de cristal gritando, golpeando en él para intentar captar la atención del resto del mundo que siguen sus vidas sin ti. El problema es que nadie puede oírte y ni siquiera saben que estás atrapada allí abajo. La depresión es como que se te rompiera el corazón o la mente. Es un estado en el que nada sabe, se escucha o se siente normal. Y donde eres incapaz de pensar o tomar decisiones y sin embargo tienes que seguir haciendo todas esas cosas, aunque la mayor parte del tiempo no tengas ni la energía ni las ganas. Pero tienes que seguir de todas maneras. La creencia de que tú no importas es como nadar en la maleza. Son emociones múltiples. Miedo, desesperación, vacío, insensibilidad, vergüenza y una incapacidad para reconocer la persona alegre y feliz que solía ser. La depresión es simplemente perder el deseo de tomar parte en la vida. Pero déjame decirte algo. Los tiempos malos vinieron porque te habías olvidado de lo fuerte que eras. Porque necesitabas darte cuenta de que nada en la vida se consigue sin esfuerzo. Vinieron para hacerte ver quién es realmente tu enemigo. Pero no vinieron para quedarse.
se irán en cuanto tú decidas que es el momento de subir esa cuesta que ahora está tan empinada. Y cuando la subas y llegues a la cima, porque llegarás a la cima, grita, grita para que sepas que deben irse, grita para hacerles ver que estás esperando que vengan los buenos. Grita, grita con toda tu voz, con toda tu rabia, con toda tu ira. Grita para que sepan que has llegado a la cima. De vez en cuando vale la pena sufrir algún dolor, algún desencuentro. De cuando en cuando valen los desenlaces ilógicos o bruscos, o las cosas que no salen como seguramente quisiéramos. Eso nos hace valorar que podemos mirar, aunque hemos podido ver desde siempre, que podemos escuchar, aunque llevemos oyendo toda la vida, que podemos seguir caminando, aunque sepamos que nuestras piernas han estado ahí preparadas para andar desde siempre, que las cosas más valiosas de la vida son aquellas con las que ya nacemos, y que la vida, al fin y al cabo, vale la pena vivirla. Un fuerte abrazo y un beso enorme. Espero que este sea el inicio de un mensaje que necesitabas para que grites muy fuerte desde la cima.